Tooj mas yeej sam xwb tooj na nyob av na. Kuv sev kuv tsis tau mus tas puab tau kheev. Muab los muab los muab teb txhuam los npaj yog. Muab koj teb txhuam tau. Tso deb deb qhov sav nqos ib pem no. Cov koj xwb. Muab nws teb txhuam. Ob tog tuaj, lawv ob tog tuaj. Lawv ob tog na. Nej lawv ob tog tuaj hais pab os. Lawv tom tom no hab. Muab ib tug pam khaum rau pab. Kom muab tso koj nyob nyob tau tej ntxwv toj tshiab lawm. Tau tas. Tau na, ib yam kuv luag twb vwm yuav mus nws tsis yam kuv vwm. Lawv yuav puas xeeb sim tes txhob muab ib tug pam rau lawm. Yog nws kub nyab sub nim zog ne. Cov no nws tsis kav mas lawv kuj yuav coj mus ua dau kaum. Tau tas. Tus tub hlub tus tub txhub tau tau.